Ah, sí, ok. Ya, ok, bon. Habri, habri, habri. Hello. Tului, Plaza Tului. Bam, bam, Rumannan, bon dia, bon bini. Na promé lugá, mi kier a pidi un fuerte aplauso pa bosnan mes. Pakiko? Awe, trahadónan di Bopec i esnan ku ta kompañá nos eks trahadónan, famianan, esunnan di komunidat, ta hasi uso di dos derecho super sagrado ankrá den nos Konstitushon. E promé ta ku nos ta hasi uso di e libertat i derecho di por ta uní den un sindikato. Históriko ta ku pa promé bia den historia di Boneiru, den un kompania e staf tambe ta organisá i ta pará sam sam, skouder ku skouder, ku e trahadó di e kompania. BPU, ku pa años a defendé interes di e trahadónan, a para fuerte, a para konsistente ku pasenshi, splika, tene pasenshi, pero a bisa wet tambe na su trahadónan ta basta. E derecho den bo konstitushon ta un derecho ku Kreador a duna tur ser humano. E di dos derecho ku nos ta hasi uso di dje awe ta e derecho di manifestá. E ta ankrá den lei. Un ta asuntu di pidi, e ta asuntu ku bo ta kue hasi uso di dje. Pero bo tin ku hasi uso di dje na un manera desente, manera lei ta permití. Pa bo no violá lei, anto esei ta duna nos forsa. E di tres motibu ku mi ke pidi pa mi ta orguyoso di Boneiru i su trahadónan ta ku Boneiru awe ta bai demostrá manera su himno ta bis'é, E ta un pueblo humilde pero di un kondukta tur parti di mundu gabá. Esei ta Boneiru i lo bo mira ku forsa di nos tur mará huntu den pensamentu, den akshon, lo doblegá i lo nos alkansá nos meta. Nos tin algun regla di kas. Nos ta bai marcha segun e siguiente forma. Mi ke pidi Gerald pero para dilanti, dilanti. Nos tin un struktura. E struktura ta ku kompañero Salsbach lo kana dilanti ku e bandera grandi di Boneiru. Tras di dje lo bini e banner, esun ku bo pek a traha. Mane mi ta mir'é den man ke di Malen òf juffrouw Bani Malen. Tras di e banner, lidernan sindikal. Tras di e lidernan sindikal, e trahadónan di Bopec. Tantu esunnan di staf komo esunnan trahadó. Tras di e trahadónan di Bopec e otro lidernan òf otro sindikatonan ku por a join awe meinta i siguidamente natural tur simpatisante por ta huntu ku nan. Nos tin un kos bunita tambe, ta e ruta. I e ruta nos a hasié den konkordansia ku hefe lokal di polis i tambe ku gezaghebber. Nos ta gusta deal, manera nan ta bisa, ku doño di sirko. E doño di sirko den e kaso aki di orden públiko ta gezaghebber sekundá, konsehá pa su kuerpo polisial. E ruta lo ta lo siguiente, Nos ta marcha den direkshon sùit te ora nos yega na Kaya Boneiru ku ta un ratu promé ku ZZ. Ei nos ta lora kara pariba. Nos lo mira nos dilanti ora nos yega na final Maduro en Curiels Bank. Ei nos ta kita na man drechi bai sùit den direkshon kontrali den Kaya Grandi. Dus tráfiko den Kaya Grandi ta paralisá. Pa nos kana den Kaya Grandi i nos ta krusa na Postkantoor, subi Plenchi Wilhelmina i drenta patio di Bestuurscollege. Tur hende por drenta. Ei lo tin un seremonia chikitu ku bosan lo mira ora nos ta bai entregá e manifesto ku lo keda lesá pa nos presidente di USIBO, ku ta presidente di tur e sindikatonan uní riba nos isla. Ma tuma nota di presensia di èks trahadónan. Danki. Bosan ta representá komienso di Bopec. Ma tuma nota di e trahadónan aktual ku ta representá e situashon lokal awor. Mi ta mira yu i ñetunan ku ta nifiká e forsa labordal di futuro. Dus Boneiru djayera awe i mañan ta huntu awe i nos ta bai lucha pa esun di nos pa nos keda kuné, pero mas ku tur kos pa lucha di esun di mañan pa e chikinan tambe por gana nan pan di dia na un manera desente i kria nan mes i nan famia. Pa hasié nechi nos ta bai kana awor tambe pa tene regla di e di salú públiko. E kompañero ban di bo saka bo man, e largura di bo man ta e distansia. Esun bo dilanti igual. Esei tin dos efekto, nos ta kuida otro, e marcha ta mas ordená, e marcha ta kana di un manera disipliná bai sùit pa bai yega. Mi ke deseá bosnan hopi forsa. Aweró, ora ku nos tir splika e manifesto, bosan lo komprondé aun mas mihó ku nos a sali ku un liña di pensamentu, un liña di akshon, un konsistensia ku no hay forsa pa bir'é bèk. Biba Boneiru! Biba demokrasia! Biba trahadónan di e isla bunita i chikita aki! Laga nos entamá. Mi sa ku Purié tene riba. Laga nos entamá nos marcha kantando nos bunita himno di Boneiru. Salswa, bo por posishoná dilanti? Bueno, por mira na e momentonan aki ya caba nan ta preparando pa sali. For akinan di e plaza. Nos ta benta mano sino. Mi sa ku mi ta kanta bon, pero ora tur hende kuminsá kanta e ta bai di mes bon. Tera di solo i suave bientu, patria orguyoso di fo'i laman, pueblo humilde semper kontentu. Di un conducta tur parti gaba. Pues laga nos canta tur dia pa nos Boneiru semper ta menta pa nos canta yen di armonia. Dushi Boneiru nos tera stima. Laga nos tur como boneriano. Uni nos canto y alza nos voz, nos cu ta uni un pueblo sano. Semper contento sperando den Dios, ningun poder lo por kita es afecto cu nos ta sinti p'e isla di nos, maske chikitu cu su defecto. Nos ta stim'Ele ariba tur kos. E marcha ta kuminsá ku e meta, Nos ta bai tene bo Bopec habrí. Ban kompañá nos. Bueno, esei pues e momentonan na unda nan a duna un speech aki na Plaza Tului, unda ku tur kos ta prepará. E bandera di Boneiru, nos por tuma nota di e bandera di Boneiru ku ta habri e marcha aki, unda ku e trahadornan di Bopec ta bezig pa prepará pa sali pa kana i pa bai na bestuurskantoor na Gezaghebber. Tambe tin un pamfeta na unda ku ta na e komienso, bo por mira, i tras di dje e personanan pues e trahadornan, famia, eks trahadornan di Bopec, esnan ku a kuminsá na komienso di Bopec tambe presente i nos por mira tambe teniendo e situashon di teniendo e situashon di distansia sosial tambe nan a implementá esaki den e marcha aki na unda ku bo por mira ku nan ta bezig ku e kaminata. Cuerpo parti dilanti ta habri e marcha aki. Despues pasivamente nos tin un pick-up cu e muziek di Boneiru, e bandera di Boneiru, tambe pamfleta di Boneiru y e otro trahadornan patras ta cana cu e marcha aki. Nan lo sigui e caminda stret y despues nan lo drenta den e parti Caya Grandi y asina den e Caya Grandi nan lo cana den e parti contrario di Caya Grandi y despues yega na Gezaghebber. Bueno, asina aki tambe nos por mira un cantidad di persona grandi, famia, conocirnan, ex trahadornan cu a bin apoya e lucha aki di Bopec y asina conhuntamente nan lo bay yega na Gezaghebber pa asina entrega e manifiesto. For di Plaza Tului e grupo aki di Bopec a sali pa asina pasivamente bo por scucha e musica tambe trankilo pasivamente hendenan grandi ex trahadornan esnan cu a cuminsa cu Bopec y e yongnan tambe cu tin actual. Dus nos tin pasado, presente y e futuro generacion aki di Bopec cu a bin cu e lucha akinan. Nos por mira ya caba. Nos ta wak nos nan tras di nos lomba unda cu cuerpo policial a habri e e caminata aki y tambe a cera esaki y na unda cu nan ta rumbo pa bay haci entrega di e manifiesto seca gezaghebber. Nan ta pasa den caye principal y asina pa por yega y entrega e manifiesto na gezaghebber pa un resultado positivo. For di aki na Plaza Tului, ami Far Boekhout, nos lo bolbe bek mesora na momento di e entrega. Bestuurskantoor. Bestuurskantoor, si. All the police ku di. Pero con compañía, un compañía que está asamblea. Plan de training, Libertad. Para broadcast. Aquí pasamos en la calle grande protestando. ¿Ah? Historia de Bopec. Sí, dus pa traina, pa traina kiko pa bo ta significa, kiko Bopec pa pa Boneiru. Botei aki ku e lucha ku nan. Un Bopec mester kita. Anto. Gobièrnu a tarda pa tuma Bopec over. So e ta gobièrnu di Boneiru, pais, isla tin derecho di un kompania ku ta vital importansia pa komunidat, ekonomia, ku tin un lei segun mi ku bo por intervení. Nos a manera dia ku nos a bo no ta keda koriente Control Global, gobièrnu wèf a paga gobièrnu na kakel. Kita koriente rònt Boneiru. Nan kòrda fiskal ku Glenn Gezaghebber ta Glenn Tudela Gezaghebber. Nan bai einan bisa e ku e gai ku nan mester start mester nada detené e gai nan. E gai direktor. No pasa un kos asina. Anto bo pèt tambe ta mesun kos. Eric. Kaminda ku nan por kita bo pèt for di Venezuela bisa nan ta kita nos no. Nos ta aha. Pero esei E gai bo tin por si no pero esei bo mester a puntra Gerald tambe. La pido? ¿Estás lista? Bo ta dame? Bo ta dame? Voy papi, chico. Awor eh? Sí. Dame tiempo. Pareha, pareha. Cómo llama otro vez? Chico Yanga. Chico Yanga. Dame la máster. Sí. Asesino ku bo dede ora kuko. Hallo testing. Sí, nos ta aki na e momentonan aki den Kaya Grandi na unda ku bo por for di mainta kaba Dutch Caribbean TV tei ku e situashon aki e e e e protesta ku tin el a kuminsá mainta tempran na Bopec unda ku tabata tin un reunion na Rincon hunto ku e trahadornan i despues Nan a reuní na e plaza Tului i awor aki nan a sali for di e plaza i kana pa asina demostrá nan malkontento riba e situashon di Bopec. Serka di mi aki tambe mi tin un persona konosí na Boneiru, señor Rianga, na unda ku tambe traha tempu i su tempu na Bopec. Señor Rianga, bo ta akinan huntu ku e trahadornan aki uniendo forsa ku nan? Fala, danki. Linda bon dia. Bon, ta asina ku m'a traha den Bopec pa un kompania di Merkel Mantena, ku un kompania ku ta San Blas Mantenshon. Anto, mi m'a sinti mi tambe komo siudadano ku pa yuda nan òf akudí awe ta awe na hinta pa duna sosten na e koleganan di Bopec tambe. So Bopec foi diesnuebe shete kuater. Ta establesé na Boneiru awoki ku PDVSA bou e mando di PDVSA tin tur hende sa di e situashon ku tin na Venezuela pa e motibu ei ku un tin movishon na Bopec. Bo ta sinti ku gobièrnu di Boneiru mester tuma rienda? Segun ami mester tin un lei pasobra mi a papia ku señor Bernabela di presidente di AFBW ku a bisa ku el a Nan a trese punto aki basta tempu kaba serka gobièrnu di Boneiru pa tuma rienda pasobra segun ami tin un artíkulo den lei ku por hasi esaki ora ku tin un kompania di tal vital importansia pa ekonomia di Boneiru. Ta manera ku nan a sosodé tempu di Contro Global òf ta Ecopower ku nan a shut down Boneiru. Anto gezaghebber Glenn Todey ku e fiskal e tempi a bai pone nan pa pone koriente bek. Anto nan a detené direktor tambe den e tempi. Anto ami ta haña esaki ta un punto klave pa gobièrnu por take over. Bueno, esei pues ta e situashon e momentonan aki. Nan ta pasando den Kaya Grandi, eksaktamente bo por bisa banda di El Mundo, na unda ku e trahadornan tei. Nan ta bezig na moda. Nos kombersá ku unu. Señor, kon ta bai? Bon. Komo ta sinti bo di e situashon aki? Bon, e situashon aki, mirando tur e trahadónan djawe aki, esunnan ku a bin kompañá nos ku tabata traha ántes huntu ku nos, e penshonadonan, ta duna mi tòg e ánimo i alegria pa sigui padilanti i mirando e moveshon aki mi ta sigur ku nos lo bai vense. Bo ta kere PDVSA e mihor stap ke por hasi pa entregá esaki bèk pa bosonan tin un futuro? Dos kos tin Jeffrey, si PDVSA a mustrando awor aki ku e no por, sèn no por yega, lo tin ku bai e otro stap. E otro stap ta di bende. Dus ami ta mira e desaroyo di Bopec mester sigui pa Bopec por kontinuá. Si e no kontinuá bou di PDVSA, e lo mester kontinuá bou di un otro nòmber, pero e interes ta pa e sigui tantu pa ami ku tin 41 aña kaba ayinanan i pa e próksimonan ku ta biniendo, esunnan ku ta ei awor aki huntu ku mi, pa nos por tin Bopec habrí pa hopi añanan. Kiko ta bo apelashon na gobièrnu? Apelashon na gobièrnu, Si nan ta mira ku PDVSA no por kontinuá, Nan komo teritorio mester zòrg pa e lugá no para bira un ruina, bira herunan putrí riba nan isla ku ta Boneiru. Dus loke ami ke men, mi ta bisa gobièrnu, kuminsá for di Gezaghèber ku su eilandsraadleden, ku deputadonan tur, kuminsá aktivá, no bisa e ta un sektor privá anto bo no por hasi nada kuné. E por ta privá ke ke, pero abo ta doño di Boneiru huntu ku nos aki. Dus lokual nan mester ta, si no por mantené ku PDVSA, bendele pa Boneiru tin un lugá manera bo pèk Pa un kontinuashon. Meneer su nomber? Remy Ellis. Masha danki señor Remy. Sigui ke lucha pues akinan nos ta mira ku nan ta kantando ya kaba e e himno di Boneiru pa asina mustra i manda e mensahe kla ku tin. Señora kon ta bai esaki ta kolekshon di firma? Sí. Kiko asina ta? Nos stafnan y nos labornan. Ken e hendenan cu presente? Sí, presente den e marcha. No pa hende cu ta pa apoya bosonan? No. Ki señora me ta pensa dje esaki? E ta un lucha cu nos, e ta conta pa nos tur y tambe esunnan cu ta pafó. Dus e ta. Apelacion na gobierno? Pa e ta haci su maximo. E sigui haci el e mas pa nos por logra tene e compania habri. Esey ta nos meta. Bueno pues esey ta un otro señora cu tambe ta ta den e marcha aki, den e lucha cu cu tur nan coleganan, trahadornan, ex trahadornan cu a bin apoya e grupo aki tambe den e manifiesto. Y asina ki nos ta casi yega bestuurskantoor. Bo bisa bo por mira ku nan a implementá e distansia sosial tambe manera mester ta i ku nos ta yegando ya kaba na e punta na unda ku lo yega bestuurskantoor pa asina kombersá ku gezaghebber. Ya nos a yega na e punto tambe caba di Caya Grandi, comienzo di Caya Grandi, e oficina di turismo na unda nan ta pasando aki dilanti na e momentonan aki. Y cu aplauso asina ki ta trata di yega bestuurskantoor unda cu ya caba parti pafo nan ta na espera di e grupo aki, e trahadornan di Bouwpack. So mira tambe ku tin algun hende ku ta para na banda y asina apoya e grupo. Riba nan manifiesto, riba nan preokupashonnan, riba desishonnan ku nan ta kere ku Bopec meresé di keda di eksistensia. Yegando poko poko aki, na unda ya kaba por bisa ku gezaghebber ta na espera di nan. ta yegando poko poko parti paden. Lo bisa un kantidat grandi tòg di personanan ku tei pasivamente, un protesta pasivamente. Ya polis kaba a yega na e porta prinsipal aki na Bestuurskantoor. E bandera di Boneiru ku nan ta sostené na e komienso di e manifiesto i tambe ya kaba e trahadornan, eks trahadornan, famia ku a bin apoyá nan sea nan esposo o esposa ku ta traha na Bopec pa asina huntu mustra riba e importansia di eksistensia di Bopec. Loke ta remarkabel ta ku e trahadornan a duna di konosé o tambe sindikatonan tambe a duna di konosé ku Bopec sea E meresé keda di eksistensia sea ku e ta ku PDVSA o no ku PDVSA, pero nan futuro komo trahadó mester por keda. Esei ta e apelashon, esei ta loke nan ta pidi mas tantu pa por sosodé. Ya kaba nos por mira ku nan ta drentando e porta aki di Bestuurskantoor, na unda Gezaghebber tambe ya kaba ta kla prepará. Pa warda nan nan yegada y asina por entrega nan manifiesto y e malcontento cu nan ta, e preocupacionnan cu nan tin riba e futuro di Bopec. Gezaghebber ya caba para pafo, so mira cu ta saluda e trahadornan, e ex trahadornan, e sindicatonan y nos por bisa un manifiesto hopi pasivo. Hopi trankil y ta mira bon kla ku ta e mensahe nan ke trese pa gobierno di Boneiru. Nos por mira famianan, yunan, hobennan. Sindikalistanan, trahadónan, tur a bini huntu pa sostené e parti aki. E gezaghebber ta ekinan para kla kaba. Nos ta na espera pa. Wak kende ta trece e manifiesto. Kende ta bin ke manifiesto. Sin wara algun hende ku ta drentando kaba, algun hende ku ta drentando ainda. Nan ta en espera na unda ku sindikato Usibo para bani gezaghebber tambe. Pa asina. No ta haci nada contra e ley. Mire. Tata di ley ta para banda di nos aki. Bo sinti miedo? Nan ta kere gezaghebber ta bay duna su prome palabranan despues ke manifiesto worde entrega. Prome nos cuminsa no tin mic, mi ta spera cu mi stem ta suficiente duro. Mi ke pidi Cortésmente un compañero a hala mi atencion cu ayera di un manera tragico nos a perde, ayera di un manera tragico nos a perde un compañero trahador den persona di Etienne Coffie. Mi kier a pidi un minuut di silencio p'e. Kita pechi, esnan cu tin pechi. Danki pa boso koperashon. Gezaghebber Edison Reina. Nos a primintí bo i nos a kumpli. Nos a kana den un marcha disipliná, honrando e frase den himno di Boneiru, Un pueblo humilde, pero di un kondukta tur parti di mundu gabá. Un aplauso pa bosan. Nos no ta bai konta e storia largu, pasobra tur hende sa, i no mas ku niun hende gezaghebber tambe sa, pasobra el a hasi tur su esfuerso kaminda ta su responsabilidat pa yuda. Sinembargo, nos ta dilanti e situacion real y penoso. ku kisas dia 27 awor, ku ta aki 10 dia, boso lo no por kobra salario. Nos lo no drumi. Nos lo sigui traha ku alma i kurpa, tambe ku ayudo i koperashon di gezaghebber i otro outoridatnan pa buska e solushon duradero pa Bopec. Manera mi a bisa na kuminsamentu, pa nos konservá loke nos tin awe, pero pa nos bringa i lucha pa mañan ku Dios ke nos yu i ñetunan tambe tin un pan di gana di kada dia di un manera honesto. Nos ta yega algu promé ku ora, mi no sa ku si tin promé nos bai na seremonia di entrega di manifesto, mi sa ku otro lidernan lo ke hiba palabra, Gerald i Gabriel, si nan ke hiba palabra. Bon, di mi banda, miembronan, gradesí inmensamente grandi pa lokual ku bosnan a sostené e lucha aki kuné. E tabata un lucha ku nos a kumins'é dia 3 di aprel. Nos a uni den e stafnan. Mi por bisa mire ku señor Wilmo bis'ei, nos tabata nos ta e promé sindikato ku a organisá stafnan. Danki pa boso kurashi pa hasi esaki. Dikon? Pasobra nos ta kere ku tur hende na Boneiru ke mester wòrdu representá den un sindikato. No importá kua sindikato, pero bo mester ta representá. Pasobra asina aki bo por bringa pa bo derechonan. Nos ta gradisí tambe Gezaghebber ku a hasi lo máksimo i te ku ayer anochi nos a yam'é atrobe i nos a pidié pa hasi nos algun fabor riba un, mi no por bisa ku ta mintira ainda, pero riba un kos ku a bai ku eigentlik no ta korekto. Nos a papia na porta, pero nos ta bai kana tras di dje pa nos sa mas leu na unda esei ta sintá, si ta bèrdat sí òf nò. Danki pa boso presensia i lo mi ke pasa palabra pa señor Furien. Bon dia, bon dia tur presente. Contento di mira tanto hende que acompaña nos tambe awe riba den nos manifestacion pa asina um, pone mas autoridadnan y pueblo di Boneiru um, na atencion kiko ta pasando cu nos na Bopec y nos, nos ta spera Ku nos por sigui haña boso apoyo pa asina nos por sali mas mihó for di e kos aki. Danki. Tin un, no, tin, tin un representante di trahadó mes ku a hiba palabra. Mi ke laga bin dilanti. Si tin un di trahadó, ex trahadó ku hiba palabra, mas ku bon bini. Bueno, masha masha danki na bosnan tur ku a akompañá nos awe mainta. Danki na Gezaghebber ku a risibí nos na su patio aki. E ta mustra ku awe mainta nos a kuminsá na Bopec bini bin join huntu ku e forsa Boneriano, bosnan tur rumannan ku ta suidadano huntu ku nos famianan, huntu ku eks empleadonan i e futuronan pasobra Bopec mi ta hiba di kurason lo no sera ku bon maneho di nos sindikatonan huntu ku gobièrnu mi ta hiba e konfiansa rumannan ku Bopec lo kontinuá. 41 aña boso sirbidó ki tin Na bo pek, lo mi no deseá pa bo pek sera. Mi a mira tempu bon, tempu malu, e tempu malu djawe aki mester bai bira bon bek. Despues 2020 aki rumannan ta bai nos tin ku bai ariba, ke men di mi komo trahadó, mi kier a gradisí un biaha mas i mi ta pidi na Gezaghebber, pasobra mi e ta na mi kurason. Hulanda a demostrá ku bo pek por di ser lo no keda einan. Gezag, mi ta pidi abo komo tata di Boneiru, huntu ku bo sus kolegio ku bo deputadonan, zorg pa bo pek keda habrí, ruman. Esaki ta bosonan trabou. Un makama a bisa, un di esunnan, un di e hulandesnan a bisa, bo pek lo mester bai wòrdu transformá den algu di green, den blue destiny, no, blue no, mantene kosnan bèrdè manera Washington. Rumannan, si Hulanda ke hasi, a duna nos kada un mei miyon dòler Of mas pa nos por drai pasobra si no kon bo ta kere un kompania despues nos ta sol kompania mi ta kere ku otro no tin mas rumannan no tin mas Dios mi ta pidi na gezaghebber i otronan trata pa bo pek keda kaminda ku e ta ai trata pa bo pek risibi barku i pa e no para bira ruina anto dikon mi ta bis'é si kualke di bosonan tin un tereno aki riba i boso no hasi uso gobièrnu ta kit'é den kaso aki gobièrnu mester mira pa mantene bo pek ai. Na Brazil, esai ta mi deseo ta primi ki riba nan ora mi tende un hulandes a bisa ku Bopec kisas no mester desta ainan mes mas. Ta imposibel! 45 aña nos ta bai hasi ainanan. Kon un ta bini awor mia leu for di nos aki bin bisa ku Bopec no ta bon situa ainan? Ta ki lokura! Ta pasai mi ta pidi aki rumannan, gobierno abo ku ta representa nos, zorg pa Bopec keda habri pa nos i nos futuronan. Masha masha danki, laga nos sigui. Esei pues tabata palabra di un di e trahadornan. Nos ta wak gezaghebber aki. Meta ta tene Bopec? Ok. Awor nos lo pasa den e parti ceremonial. Mi ke ta pidi presidente di USIBO, señora Mavis Abrahams, pa. Pa e lesa e manifesto y entre y no e no ta entregu'é, nos tin un acto simbolico mas di e entrega di e manifesto. Dame tene e persona pa bo, mi keda con un solo. Bendicion bon dia na gezaghebber, na nos compañeronan den lucha, pero na tambe tur ciudadano cu awe meinta a duna acto di presencia pa asina nan sostene nos den e lucha. Mi ta pasa pa mi bay lesa e manifesto. Bopec mester kontinuá komo terminal limpi, sano i ku seguridat pa nos medio ambiente i empleadonan pa salba i krea kuponan di trabou i kontribuí positivamente na nos ekonomia. Konsiderando ku Bopec ta un establesimentu ku ta kumpli 45 aña na Boneiru komo un aktividat ekonómiko di hopi importansia, tantu pa kuponan di trabou en partikular komo ekonomia Boneiru di Boneiru en general. Ku debí na falta di mantenshon, Bopec su instalashonnan a degradá den tal estado ku a rekerí fondonan kuantioso pa pone e terminal den estado di siguridat ku internashonalmente ta eksihí pa protekshon di medio ambiente i e personal. Ku debí na sanshonnan fuerte di parti di Estados Unidos, sostené entre otro pa Hulanda, ya pa basta tempu kaba no tin fondonan mas disponibel na Boneiru pa Bopec por kontinuá su operashon den un forma responsabel. Ku e situashon a empeorá di tal forma ku kontinuashon di pago di salario di e empleadonan entrante fin di luna di yüli 2020 i e siguiente lunanan no ta garantisá i ku esaki ta krea un inseguridat grandi bou di e personal i nan famia ku tur konsekuensianan pa nan estado di salú mental. Ku outoridatnan lokal en partikular gezaghebber primeramente, a hasi tur esfuerso pa garantisá kontinuashon di suministro di koriente i awa riba nos isla i tambe a duna tur sosten dentro di nan responsabilidat pa yuda buska solushon. Ku tantu gobièrnu lokal komo sektor privá i sektor laboral representá den Diálogo Sentral ta sostené kontinuashon di operashon di Bopec na Boneiru, teniendo kuenta ku su importansia pa nos desaroyo sosial ekonómiko dentro di e maneho stipulá pa gobièrnu lokal. Ku gobièrnu di Reino no a tuma e pasonan nesesario pa a mitigá o karga e konsekuensianan ku e sanshonnan aki a nifiká pa kuponan di trabou en partikular i ekonomia di Boneiru en general. Ku en kombinashon ku Covid 19, e impakto sosial ekonómiko di e situashon aki lo ta grandi. Miéntras no tin un reda pa atendé ku e trahadónan ku a bira víktima di e desishonnan pafó di Boneiru, ni tampoko un pakete di medida pa kontra-arestá e pèrdida di entradanan finansiero ku e entidat públiko lo sufri. Ku tur esfuerso ku sindikatonan USIBO, BPWU i Felebon a hasi pa garantisá kontinuashon di operashon di Bopec i kuné garantisá kuponan di trabou i kreashon di kuponan di trabou ta stanka pa e echo ku Bopec no por disponé di fondonan na dòler. Ku sindikatonan ta di opinion ku a yega e ora pa desishonnan kai pa por hasi ku Bopec ta hasi un doorstart i ku den esaki sindikatonan lo mester ta na mesa di negosashon pa atendé ku tur e kondishonnan di trabou ku tin mará den nos cao, pero tambe ku nos leinan laboral di bes ta preskribí. Ku sindikatonan ta di opinion ku permanensia di Bopec lo tin un balor agregá grandi pa nos kosto di bida i kosto di hasi negoshi, tanten ku nos tin ku produsí energia for di petroli, pero tambe pa e produktonan derivá manera gasolin, gas oil, kerosin, gas LPG, si e almasenahe di esakinan ta riba nos teritorio. Ku sindikatonan ta di opinion ku bou di un doorstart OLB lo por negoshá entradanan pa e isla i tambe negoshá invershonnan sosial ku ta nesesario pa halsa kalidat di bida di nos hendenan i krea mas bienestar. Ta hasi un apelashon riba gobièrnu ulandes pa karga su responsabilidat. pa ku Entidat Públiko di Boneiru i riba nivel diplomátiko tuma e medidanan apropiá pa sea yega na akuerdonan ku gobièrnu merikano pa permití operashon di Bopec kontinuá bou di e eksigensianan ku ministerionan ulandes a preskribí. Riba gobièrnu di Boneiru huntu ku sektornan privá pa sostené e petishon aki na gobièrnu ulandes pa asina por logra mantené Bopec komo un aktividat ekonómiko sólido pa nos isla, manteniendo i kreando kuponan di trabou ku tantu nos mester riba nos isla. Riba gobièrnu ulandes pa karga su responsabilidat komo koresponsabel di e situashon ku nos haña nos aden i bin ku yudansa struktural pa tur e tatanan di famia ku ta bou di menasa di keda sin entrada kaminda nos tin un reda sosial No tin un reda sosial adekuá, fondo di desempleo, pa mitigá e preshon sosial ku lo surgi. Riba gobièrnu ulandes pa karga su responsabilidat pa entidat públiko risibí un kompensashon hustu pa pèrdida di entradanan ku nan lo sufri, mas tambe bin ku garantia di seguridat pa nos medio ambiente dado kaso Bopec keda paralisá pa muchu tempu. E manifesto aki ta akordá riba djabièrnè dieshete di yüli 2020 pa tur firmantenan i a keda entregá na Gezaghebber di Boneiru, señor Edison Reina, komo tata di e komunidat boneriano ku tin di aber ku tin e deber i responsabilidat pa salbaguardiá bienestar i prosperidat di tur siudadanonan riba Boneiru ku e petishon pa e manifesto yega na tur e outoridatnan konserní. Usibo na nòmber di tur sindikato na Boneiru, e firmantenan, presidente di Usibo, señor Willem, sekretario, señor Bernabela, presidente, señor Martinez, sekretario, BPWU na nòmber di Labor, señor Purjey, presidente, i señor Plantijn, sekretario. Masha danki. Esaki ta e mensahe kla i raspá ku e sindikatonan na nòmber di tur trahadó ke rehiba serka gezaghebber. Den momentunan aki, manera mi a bisa awe meinta, nos ta tin èks trahadó ku a simbolisá komienso di Bopec. Nos ta aki awe komo e trahadónan aktual di Bopec, pero nos tin tambe yu i ñetunan di trahadónan awor aki ku ta representá e futuro di Bopec. I komo tal, nos ke pidi Marlene pa e dos kriaturanan ku lo trese un diskurso chikitu pa gezaghebber pa mustra kon nan tambe ta preokupá ku esaki. Usa bo bos bunita y duro. Ora bo ta cla, dal bai. Ami ta Isabella Soleana. Nos ta representá yunan di Elvi Soleana, trahadó di Bopec ku awe ta lucha pa nan keda ku nan trabou. Mi kier a gradisí tur esnan ku tur dia dilanti i tras di kòrtina ta lucha ku alma i kurpa pa tene bo pek habrí. Danki i hopi danki. Mi kier a pidi boso tur pa sigui lucha pa tene bo pek habrí pa esnan ku awe ta gana nan pan di kada dia. Pero tambe Mi kier pidi boso pa sigui lucha pa tene bo pek habrí pasobra kisas grandi lo por haña un trabou na bo pek, pa nos tambe gana nos pan di kada dia. Danki hopi danki i ku ku bon Dios bendishoná boso tur i bendishoná Boneiru biba Boneiru biba bo pek. Eso! Bai na Isabella. Esaki. Anterinan. Isabella, mi ta entrega bo e manifesto aki komo e generashon nobo, e futuro di Boneiru, pa asina nan bo por entrega señor Gezaghebber Edison Reina e manifestashon aki na nomber di nos tur. Danki Isabella. Masha masha danki Isabella. Y aparte, mi ta dirigi mes un rato sin na Isabella. Aparte di e. manifesto ku mi ta risibí na nòmber di tur e sindikatonan i trahadónan, mi ta tambe risibí bo mensahe ku bo a manda loud and clear. Lo mi tene kuenta kuné, mi ta teniendo kuenta kuné kaba i sigur sigur lo mi tambe lo ke mira un bo pek kaminda talbes abo mes tambe lo por laborá einana den futuro. Mi hasi Maximo. Esei ta na Isabella ku a entregá mi manifesto. Mi kier a dirigí mi mes tambe na sindikatonan i trahadónan. Na promé lugá mi ke un biaha mas yama bosnan bon biní i Naturalmente mi ta orguyoso i ke gradisí i felisitá bosnan pa mostra un biaha mas ku bosnan ta bonerianonan di un fama i un kondukta tur parti gabá manera bosnan a kana huntu bini kinana i bin mustra mi bosnan preokupashon. El a wòrdu menshoná vários biaha I ta bosnan lema tambe, bosnan ki tene bo pek abrí. Mi ta sali bisa ku komo gezaghebber, representante, presidente di e kolegio ehekutivo aki, ta nos intenshon tambe pa bo pek keda habrí. Bravo! Diferente motibu i un di nan Ta e sistema, e crisis cu nos ta den awor aki di covid ca mustra cu nos mester diversifica nos economia. Y den e cuadro ey mi ta kere awor aki ta e momento oportuno pa tin un BOPEC cu ta sigui sostene nos economia manera ta bin ta haci pa mas cu cuarenta aña y cu nos ta gradecido na dje y cu nos ta mira futuro den tambe pasobra mundialmente tin futuro den tipo di plantanan manera BOPEC na un manera bon mantene y bon manera mester ta. Aparte di esei mi ta bisa tambe ku komo gezaghebber mi a tende, mi no bisa ku mi no ta lak e keda te kaminda ku ta menshoná ku mi a bin ta traha, mi a bin ta traha i mi ta sigui traha. Nochi a bisa, ayer anochi mes mi ta den kontakto bosnan direktor nobo ku nan abogadonan. Trai cortina, mi ta bisa nada, gezaghebber no ta esun cu tin cu mete cu bo bek den directamente, pero mi ta hacié toch pasobra mi ta mira e importancia. Y no ta djawor aki shownan. Bosnan awor aki bosnan cuminsa cu bosnan lucha, ami ta luchando cu bo bek pa cuatro aña caba. Mi ke recorda bosnan memoria, refresca bosnan memoria. Algun aña pasa, dia cu Hulanda ta kere a cera bo bek pa motibo di inspeccion, Ta mi persona a bula bai Hulanda pidi minister cooperacion pa tene Bopec abri. Esai ta e prome. Mi ke menciona Conoco Philips ta aki den mas di ta negosha cu nan pa nos a tene lanta algun di e beslag pa nos por taña acceso na zeta y tene cuenta cu Boneiru y cu Bopec. Asunto di touwboot. Gezaghebber ta mi intermedia. Despues m'a bula bai Hulanda, atendé ku embahador merikano na na Hulanda pa haña e lisensia di OFAC, ku a ku te ainda ta pending pero den otro manera. E esfuersonan ku ora bosnan ta den lucha, mi ta den Rincon, mi ta bin papia ku bosnan. Pasobra mi ke mustra ku mi ta kere den bosnan, mi ta kere den Bopec. Nunka, pero nunka no duda esei. Tanten ku ami ta aki, ku e gobièrnu ku mi ta liderá komo presidente, lo mi para pa bo bèk bini bèk. Hasi boso parti, nèchi manera boso nan ta hasié, ami lo hasi mi parti manera mi a bin ta hasié i lo sigui hasié na bienestar di bosonan tur i nos komunidat en general. Konta ku mi. Amen. Ku esaki nos ta terminá pa momento aki e parti seremonial aki, gradisiendo Gezaghebber pa el a bin tuma e manifesto. Palabranan ku el a bisa tambe ku ta real, nos ta konfirmá loke el a bisa di su esfuersonan i nos lo sigui huntu, tantu dilanti komo patras di kòrtina, pa sigui lucha pa logra e meta ku nos a bin p'e. Esta tene bo pek Ok. Danki señor Gezaghebber. No bai. Osea no bai. Danki. Forsa dan. Bo pregunta? No, pregunta no. Pa bo saca un pot. Ah, ok. Bo kier pidi bo colega nada pa tras. Bueno, pues na hasi entrega caba di e manifiesto na e momentonan aki por mira na unda cu. Wawe nos a cumpli cu dos derecho fundamental constitucional di nos Constitucion. Ta derechonan como consecuencia cu nos ta ser humano. Nan ta derechonan inkebrantabel. E derecho uno di por organisá bo mes den un sindikato i derecho number dos pa manifestá komo un di e derecho di ekspreshon liber. Kualkier hende òf outoridat ku menasá bo den e derechonan, si bo mes no por, bini serka mi. Nos ta denunsi'é na Ministerio Públiko i nos ta sòru pa e akto ku e ta hasi di menasa kai bou di lei kastigabel. Asina e ta. Nos ta mantené nos mes na lei, pero nuenden ta mishi ku e derecho fundamental di e ser humano ankrá den e Konstitushon. No ta nos a trae, e Konstitushon a duna nos e. Pues, nos a bisa wet tambe, nos ta e generashon ku ta kibra e miedu. Ojalá bosnan ta un ehèmpel pa otro. Esun nan ka keda den tambe. Nos ta kulpa nan. Nos ta pordoná nan pasobra nos sa ki nan ta hasi. Pero pa nan realisá Ku si nan ta ei den bou di menasa, nan no ta kontribuí na emansipá e pueblo aki mentalmente. Un ta por nada ta skibi e e kos den e konstitushon. E ta pará ku bo tin ku mantené bo responsabilidat di lei, ku bo no bai pafó di lei, pero sí e ta keda bo derecho. Komo tal tambe mi ke pidi Charlie ora nos ta sali na porta ke por repartí e papel ku un pamflèt ku e derechonan aki ta ankrá den dje. No pa bosnan keda den baul. Pero bo san plam'é rònt di Boneiru komo un simia p'e lanta bira un palu grandi ku sombra demokrasia den un estado di derecho ku Boneiru ta bringa p'e. Biba demokrasia! Biba estado di derecho! Biba libertat dominá i libertat bon manehá! I biba na bosnan! Danki. Bueno pues esey tabata e ultimo palabra di loke ta trata e sindicato USIBA na unda cu a haci entrega e manifiesto na unda cu diferente sindicato a hiba palabra akinan y na e momentonan aki gezaghebber a tuma e manifiesto nan ta bezig sacando potret na e momentonan aki USIBU a hiba su ultimo palabra. I nos por bisa lidernan sindikal konhuntamente na e momentonan aki ta pará. Ta un momento históriko pa Bopec, manera gezaghebber mes a menshoná tambe ku e ta un di e personanan ku a lucha no for di awor pero kuater aña pasá kaba riba diferente stapnan ku Bopec a pasa, tempunan malu, tempunan bon. Pero gezaghebber semper lo ta e lucha ta pa laga Bopec habri. Esei ta e mensahe bon kla. I gezaghebber tambe bisa ku esaki lo e hasi tur su esfuersonan tambe. I esaki ta un parti historiko awe un bia mas aki na Boneiru, na bestuurskantoor na Boneiru. Na e momentonan aki ya kaba nan ta kantando e himno di Boneiru. Pa asina clausura e parti aki unda cu e manifesto a worde entrega y e speransa pa por yega na negociacionnan y pa asina Bopec por keda habri manera ta e deseo di gobierno y tambe e deseo di e trahadornan di Bopec. For di bestuurskantoor aki na Boneiru, ami ta Farah Boekhout pa Dutch Caribbean TV y e Arubiano News.